E ta trese mi mesora tambe riba e tema di integridat, pasobra esei tabata e motibu prinsipal ku Minister Glenbert Croes a entregá su retiro. Pa loke ta e kaso mes di Minister òf di eks Minister Glenbert Croes, nos tin ku bisa ku klaro ta Ministerio Públiko tin e papel prinsipal den esaki i Ministerio Públiko no a bisa ainda eksaktamente ta kiko nan ta investigá òf kiko nan ta sospechá e eks minister di dje i nos ta spera ku Ministerio Públiko pronto por duna klaridat riba kiko ta eksaktamente lokual ku ta wòrdu sospechá òf investigá. Miéntras tanto mi tin ku bisa sí ku Glenbert Croes ta e promé polítiko ku ta tuma su retiro a rais di un investigashon penal. Esaki basá riba palabrashonnan ku nos a hasi ya kaba den gabinete Wever-Croes uno, den nos partido esakinan ta palabrashon ku si un hende bira sospechoso bo ta tuma bo retiro i finalmente el a wòrdu ankrá tambe den lei na aña 2021 ku e minister ta entregá su retiro asina ku e por i den e kaso aki Glenbert Croes a entregá su retiro inmediatamente na e momento ku el a wòrdu detení i nos por a sigui ku ehekushon. I nos a haña hopi pregunta den komunidat dikon e mester a hasi esaki, pasobra ku tin kasonan mas resien di otro polítikonan ku no a tuma nan retiro apesar ku nan a bira sospechoso. Kinan nos ta referí klaro na Marisol Tromp ku a bira sospechoso den porta di elekshon di aña 2021, a keda sospechoso pa 2 aña i no a tuma su retiro komo polítiko ni komo parlamentario. I Benny Zievinger, ku no solamente tabata sospechoso, pero tambe a wòrdu kondená kaba den un instansia pa esaki i ainda tur dos siendo sospechoso, nan a keda den parlamento, nan no a retirá, nan a partisipá na e último elekshon siendo sospechoso na e momento ei. Pues ku esaki mi ta kere ta importante pa nos subrayá e echo ku Glenbert Croes a trese kambio den esaki i ku esaki ta trese speransa tambe pa futuro. Pasobra e simpel echo ku Benny Zievinger, Marisol Tromp a keda den parlamento, a keda riba lista, a keda polítiko aktivo, apesar di ta sospechoso, a krea konmoshon den komunidat. Loke Glenbert Croes a bisa nos ta ku e ta mantené su inosensia i e lo defendé su mes i p'esei e mester di espasio pa e bai dediká su mes na su defensa i ku e no kier mancha ningun gobièrnu ni ningun parlamento manera por ehèmpel Benny Zievinger i Marisol Tromp si a hasi. I esei mi ta kere awe mi ke subrayá komo mandatario prinsipal di e pais aki ku ta e gran gran diferensia. Ora ku bo weita un gobièrnu ku ta tuma su responsabilidat i ta tuma liderazgo, nos ta hasi lo korekto i si mi por kambia mi pèchi un rato komo lider di MEP, nos ta hasi lo korekto, maske ta trata hende serka di nos. I esei ta algu ku ningun otro partido polítiko por bisa. Pasobra ora yega muchu serka, nan a kuminsá kambia reglanan, nan a kuminsá kambia nan posishon. Ora yega muchu serka, serka nan mes, nan a kambia asta di prinsipio. Den kaso aki pues, konkluyendo mi por bisa ku Ministerio Públiko ta esun ku ta hasiendo investigashon. Ministerio Públiko ta totalmente independiente den esaki, nos ta respetá esaki, nos ta biba ku e regla aki tambe i nos ta duna Ministerio Públiko tur espasio pa e por hasi su investigashon i na final nos tin konfiansa ku hustisia lo vense.